sendiri. Dengerin. Kagak denger sama dia mah. Denger. Oleh saya sendiri, Isabella. Jangan dihabisin dulu dong. Ya, nama Isabella dihabisin kemana? Coba. Dengernya. Iya. Hei, siapa itu yang naik ke becak berbatu? Kurang bisa saya. Baiklah pada hadirin yang kami hormati. Kami membawakan sebuah lagu yang gasing lagi dangdut yang dibawakan oleh saya sendiri, Maria Mercedes. Baru komentar. Lu bukan Maria Mercedes, Maria Maoge. Anjing lu. Ayo nyanyi. Nyanyi. Iya, sok. Sama orang lu ambil. Muka lu tuh kayak lapangan bola. Lu. Ngatain gigi lu ngetril. Enak itu. Gigi ngetril enak. Lagu apa? Au. Coba. Dengerin ya. Ya. Nggak ada mic, Pak. Gak ada, tapi saya bisa dengar suara. Tapi dia mah biar pakai mic juga nggak dengar kapan. Untungan masih buat mic. Dengar ya. Ake wong pada kelingan. Ake wong pada kelingan. Bisa lagu begadang. Lagu begadang bisa dia. Bukan begadang. Mana jogetnya nggak akur. Itu. Tapi Itu lagu dangdut, Pak. Iya. Saya kan gimana Tadi- muda hobi juga joget-joget gitu. Oh, bisa, Pak? Itu tadi yang lu nyanyi lagu dangdut. Dangdut. Lah bukan itu mah. Bukan lagu Jawa itu. Jawa, Pak. Lah itu mah lagunya lagu yang lu sebut tadi. Oh, Cirebonan itu. Cirebonan. Dangdut. Kenapa? Lah orang nyanyi dilarang. Salah lagunya. Oh, itu lagu Tarling. Jawa Barat. Iya, Jawa, Jawa Barat ini juga bilang dangdut. Dangdut. Bisa. Coba. Dengerin. Baiklah. Ya, yang tadi lah. Nyanyi aja komentar mulu lu. Nanti orang penonton nggak tahu. Ya tahu dari mana lu nyanyi dengerin gua berdua-dua. Pada hadirin yang terhormat, kami membawakan sebuah lagu yang gasing lagi dangdut. Dibawakan oleh saya sendiri. Dengerin nih. Mau ngapain nih? Mau ngapain? Oleh saya sendiri. Dengerin. Kagak denger sama dia mah. Denger. Oleh saya sendiri, Isabella. Jangan dihabisin dulu dong. Ya, nama Isabella dihabisin kemana? Coba. Dengernya. Iya. Hei, siapa itu yang naik ke becak berbatu? Halaman 1. Iya. Nanti kalau misalnya kebetulan saudara saya hajatan, saya datang ke rumah ibu, saya minta tolong. Lah, minta tolong? Iya, nyumbang. Ibu tinggal di mana, Bu? Saya tadi pernah dibilangin. Yang zaman 1. Yang zaman 1 dia tinggalnya. Bu, tinggal di mana? Apa? Ibu mau ke rumah anak ibu sekarang. Maksud saya. Tapi ibu jangan kaget kalau sampai ke sana. Sekarang dia, wow, udah bukan yang dulu lagi. Oh, udah kaya ya, udah mewah. Dulu kan orang gemuk. Hah? Sekarang kurus langsing, mukanya juga bersinar. Rumahnya aja 2 tingkat. Alhamdulillah. Mukanya kalau lihat deket, udah nggak bedanya bulan tanggal 15. Soalnya dia udah dioperasi plastik. Anak saya? Iya. Emang ember? Ibu masa nggak percaya, boleh ibu buktiin ke sana sendiri. Jadi ibu mau kemana? Mau lihat cucu, mau nemuin anak. Mau ke rumah gue kali. Iya, Pak. Kasih tahu, Li. Apa udah bilang tadi? Jadi mau ke sana saya udah bilangin. Jadi saya mau berangkat sekarang aja, Pak. Hati-hati, Bu. Saya terima kasih banyak, Pak. Sampai ketemu lagi. Hati-hati, Bu. Berarti udah berubah sekarang mukanya. Iya, tadi udah dibilangin saya, Pak. Udah bilangin aku telat mulu sih. Makasih, Pak, ya. Mari, mari. Permisi, Pak. Mari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bye-bye. Dah. Bye-bye, Pak. Pak, bye-bye. Iya. Orang bikin tua bikin hebat aja. Lu. Lu mah, Li. Lu mau ngeliat orang, lu demen banget ada tuh. Bukannya demen, lagunya hebat. Ya, lu beli, lu ngeliat orang demen, lu demen aja. Dia mau meluk situ mulu sih. Lu jangan pun merupakan perempuan. Sekarang tunggul kelapa dipakein maunya rok. Lu mau Pilo rasa hatiku tererererereng karena kau pergi jauh. Rindu aku setiap hari tererererereng karena aku ditinggal pergi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cari siapa, Cek? Cek, lu gua kawin sama mamang lu. Lu nggak lihat dandanan gua kayak begini, Cek. Mau cari rumah siapa, Mbok? Mbok lu lagi kata. Habis manggilnya apa sih? Bilang aja, Tante. Oh, saya baru tahu ini yang dipanggil. Siapa tadi? Tante. Oh, pantas bibirnya kebeler. Kebeler. Oh, ini medok bener. Ini pakai lipen sengip. Ya elah, lipen setip. Ini ngomong-ngomong, abis masar di mana? Masa lu kira gua tukang oncom? Bukan dandanannya nih anu bener. Iya dong. Tadi malam dapat berapa orang sasaran? Apa lu kira apa gua? Lu jangan ngomong sembarangan lu. Gua tampol lu. Gua lagi ditampol, emang saya kayu karet. Ngomong sembarangan aja. Gua nanyain anak gua mana? Lah. Lu bujang kan? Wah, emang butinya kapan nanyain anak? Bujang lu kan, bujang Yati kan? Hah? Bujang Yati, bujang Yati. Bujang, gua capek aus. Tolong ambilin gua air. Oh, mau minum apa? Gua suka yang air yang butek-butek. Kalau yang butek-butek kebetulan ada. Mau yang butek? Mau. Gupakan kebo. Gupakan kebo? Iya. Iya, boleh. Airnya butek, gupakan kebo mau. Iya, doyan gua. Ada kebonya. Ada kebonya nih ngapain? Lagi dimakan lintah, mau? Biarin gua uyup kebonya. Oh, gua diuyup. Ini ngomong-ngomong, siapa sih emang? Gua maminya Yati. Oh, ini eminya Yati. Emi, ini pangsit nih. Apa tadi? Apa bilangnya? Mami, dia punya mami Eke, Eke maminya Yati. Nah.